India angkang pendang lok Assam angkang ta coronavirus akisu kangdang ajok radatum siksak piglo. Jasemet ke biha ke claim atum lapen arnibang sai choklem pen kireng bom atum henlo kan hokiti nai. Ki ongdong atum ke isi apor ki hot ke du koga jok kasik sak do ulu. Non laso putak asap kamatha joy muchot po. Athe non kebangji Thelang arni pen ke district troxy pen biko kaprek district along covid ajoine government atum ki bi sodak aron asap pa joy muchot po. Arnikangsam por phai ke thama por an hithi kulat ingpu long po. Arnikangsam por phai pli apor pen curfew pangcheng po. Chief Minister Himanto Biswa Sharma kapachini ke corona ke long aphai bang pharoi si sosi puru tehala bangso district along thang ke khang tabilu lapu Guwahati arong sopi long arni bang pharohini ra phoke batum covid positive klang puro te aron paso dakpo district along covid situation kamatha kisungdu upper Assam la pen middle Assam kang district proxy long non covid situation matha kisung upper la pen north Assam kang Sonitpur Lakhimpur Jorhat Golaghat Dibrugarh Biswanath along coronavirus akisu ingdang u lason si Nagaon la pen Morigaon district apu thakta state government atum kamatha kisung do pusi chief minister bang kapachini lasi hal hai district along complete containment zone si dopu police atum aphan laso pu thak kelang chari dun pasodak chief and chief minister tuning report halapu lahai district along corona kangdang long pop ke local liquor mate hem along kasilam ahor henlo pusi administration atum kapang thek lasi hithi ruyang bong kedoan hor kejora kulat pangkir ji aphan state government atum authority tum aphan lam ta kipi pini labang so video lan melo uthot akimi aberta penan tum aphan chitong thupo anitum labang so video kelang pen kashini long misen puluti like share la pen comment pidun tha la pen angli tum labang so YouTube channel subscribe pon pilang puluti subscribe pon tha kardom